Nabi Adam alaihissalam wettunna ipancaji, Pak, naita asenna Puang Allah Ta'ala. Makkeda Nabi Adam, "Wedding moga wita tappana iyaro Nabi Muhammad, sideppe asetta, Puang?" Makkeda Puang Allah Ta'ala, "E Adam, yekko melokko mitai tappana Muhammad, assalawa'ko ri kanukunna indo' jarimmu, nainappa museppung muassapuangngi ko matammu, insya Allah muitai tappana Nabi Muhammad ri kanukunna indo' jarimmu." Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Iyaro padiangngi bere sellekku, insya Allah malampe umuru'na, amin. Upakkulingi paimeng, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi arsala rasulahu bil huda wa dinil haq liyudhhirahu 'alad dini kullihi wa kafa. Assalatu wassalamu ala nuril mustafa wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumil ma'ad. Qala Allahu ta'ala fi kitabihil karim, "Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin." Sadaqallahul azim, wa ala dzalika minasy syahidin wasy syakirin. Saya muliakan, saya hormati Ketua Pengurus Masjid kita yang sejak tahun lalu sudah menghubungi saya untuk mengisi kegiatan ceramah maulid di masjid kita, tapi jadwal saya baru kali ini Allah izinkan bersama-sama dengan Bapak Ibu sekalian. Saya muliakan, saya hormati tokoh agama, tokoh masyarakat, tokoh adat yang sempat hadir, ibu-ibu majelis taklim yang berwarna-warni, ada kuning, hijau, merah, abu-abu, coklat, ada hitam di belakang. Mudah-mudahan jilbabnya sudah lunas semua. Amin. Karena jilbabnya majelis taklim sekarang banyak itu tidak lunas gara-gara cicilan. Bapak-bapak, ibu-ibu yang tidak bisa saya sebutkan satu persatu, ibu di belakang sebentar cerita. Ini ibu-ibu semua. Ceramah ustaz, naboso to macceramah yawa. Insya Allah saya ceramah tidak panjang, Bu. Karena tadi malam saya jam 1 malam baru tiba dari Bone. Saya tadi kemarin lusa saya di Polewali Mandar. Saya mengisi ceramah di Sengkang, baru ke Soppeng, Soppeng menuju Makassar. Selesai Makassar, saya langsung ke Bone. Selesai Bone, baru tadi malam jam 1 malam tiba di Sengkang, baru menuju ke sini lagi. Ya. Dan besok lusa saya terbang lagi ke Jakarta, dari Jakarta ke Kalimantan Utara. Ya, dari Kalimantan Utara, tepatnya di Tarakan, menuju lagi ke Sungai Nyamuk, perbatasan Malaysia. Nah, baru saya menyeberang ke Tawau. Selesai di Tawau, langsung ke Barru. Jadi full saya punya jadwal, Pak. Akhir bulan saya ke Jakarta lagi mengisi program Damai Indonesiaku TV One. Sabtu Minggu akhir bulan saya aktif di TV One mengisi Damai Indonesiaku TV One. Jadi, Bapak Ibu, jangan cerita dulu, tidak lama saya ceramah. Nah, itu ibu-ibu memang susah dikasih tahu, mereka. Apa iya tu makkunraie, napoji memang to timanennae. Betul tidak, Pak? Betul, Bu? Tu makkunraie napoji mannennae. Apa nenena makkunraie Hawa asenna. Nenena burane Adam asenna. Iyako iteppui asenna Hawa sibawa Adam, sisalai. Iyako makkedaki Hawa, tabbukka patingoe najaji. Asal manekki gere'ku. Hawa, satu, dua, tiga. Tabbukka maneng timunna. Jadi, iyatu makkunraie, iyapa namanyameng nyawana, iyako tuli makkedai, wa, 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 itu makkunrai. Iya tosi burane tattutu tu timunna, Bu. Coba gare masa mamanaki Adam. Tattutu timunna. Jadi akkarungenna makkunraie tuli tabbukka timunna, na iya akkarungenna burane tattutu timunna. Tapi biasa iyatu burane tattutu timunna mella matanna. Iyanatu namega burane, Bu, kamata-mata, katama-tama, kateme-teme. Make tattutu mata, tattutunni aga senna e timunna tapi mella matanna. Iya tosi tu makkunraie, biasa tattutu di matanna, mabbaconca mopa timunna. Loni matinro tattutu ni je matanna. Timanenna mopa timunna, tega si ko pole passarianna, so kasi wengkalinga kabar janda si mugandeng. Nako je memang to timanenna e. Betul tidak, Pak? Makanya bapak e betul, magai makko maneng benena. Malupu ibu-ibu. Begitu. Ya, palessoni ro penne. Ayo tu ibu-ibu memang marajing maccarita, marassi, marassi. Syariat ini masih diutamaki, makku maneng. Sedangkan masigitta nappaka na massu pole ka teme, tama ka memang engka ibu-ibu monri wengkalinga maccarita nasebbe, tanrina songko'na ustaz e. Namo je ustaz e nacarita to. Depa wenre maccarama, naujami mani ustaz e. Menre ka maccarama, maccarita mopi naketti cedde'na. Ita kira iya, magai. Palessu genconna. Ani sengngi anu macella isinna. Akko asli de nalette ko isie. Maka je makkunrai napuji ladde ti mako sipa. Ya, diam dulu, Bu, ya, diam. Bapak Ibu dirahmati Allah, Nabi Muhammad ri lalenna siddie haddese narampei Puang Allah Ta'ala haddese qudsi. Makkedai Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Basyarun la kal basyar." Iyatu Nabi Muhammad tau tennia tau biasa. Iya. Iyaro Nabi Muhammad tau tapi tennia tau biasa. Jadi pada-pada mokki tau, Nabitta manre mato, idi manre mato, Nabitta minung mato, idi minung mato, Nabitta mabbaine mato, idi mabbaine mato, bahkan mega benena Nabitta. Asera benena iko idi siddi mi bawang. Tapi Nabi bukan manusia biasa. Kenapa Nabi disebut bukan manusia biasa? Al-Quran mengatakan, "Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin." Pura de nayutusu Muhammad mancaji suro kecuali mancaji pammase iya manenna alammu. Bu, Bu, Bu. Oke, minta buktina. Iyaro Nabitta, makkedai Nabitta, "An-nisa'u imadul bilad." Na iya makkunraiye alilinna kampongnge. Narekko masolangngi makkunraiye, masolangngi kampongnge, narekko makessingngi makkunraiye, makessingngi pabbanuae. Ini adalah konsep dari Nabi. Siddi hadisna Nabitta, Pak, tega ri accana Nabitta. Makkeda Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Katsirun min ahli nisa," maega pole ri golonganna makkunraie, "li ma'siyatillah," madoraka manenni lao ri Puang Allah Ta'ala. Mega tau madosa lao ri Puang Allah Ta'ala, pole ri golonganna makkunraie. Aga naseng Nabitta, "Tuhfatul jawad," natahangngi Puang Allah Ta'ala bosie. Jadi, ko lalenna seddi kampong, Pak, 50% madoraka ri Puang Allah Ta'ala iyaro makkunraie, 50% makessing ampena, ini bosi. Nah, itu. Turung mopa bosi. Tapi ko 55% maja sipa'na makkunraie, 40 mani persen makessing sipa'na ko tu kampongnge, natahang Puang Allah Ta'ala bosi. Lihat sekarang. Nah, ini hadis Rasulullah, Nabitta makkeda. Nabitta makkeda, Pak, ya. Bu. Bu. Selamat datang, Pak Camat. Silakan, Puang. Lanjut. Lanjut. Ya. Lettu tega ni nayo? Makkhayal maneng ibu-ibu e. Lettu tega ni? Oh, selamat datang, Pak Camat. Ahlan wa sahlan. Aga sebelumnya? Madosa makkunrai. Makkeda Nabitta, yekko 50 ni persen lebbi lalenna seddie pabbanua madoraka makkunrainna, maja ampena makkunrainna, madosa makkunrainna, natahangngi turunna bosie Puang Allah Ta'ala. Ini adalah ajaran Nabi. Yekko Nabitta makkeda de nengka naballe, tongeng napauwe Nabitta. Karena Nabi itu shadiqul wa'dil amin. Sininna massue pole ri timunna Nabitta, degaga balle. Yekko Nabitta janciki atau ko bawanni, pasti cocok. De nappa ko caleg janciki. Engkaga caleg ko? Deto gaga di? Ya. Beberapa hari yang lalu saya hadir dalam satu acara maulid, Pak, 13 caleg hadir. Yang jadi masalah, 13 caleg enre maneng massambutang. Wah, mapeddi aja itu, tudang na depa nadapi jadwal maccarama, mega ladde sambutanna caleg e. Dan semua caleg yang naik sakki janci maneng bawa napau, mulus jalanan. Ratakan semua. Dan yang paling parah itu, Pak, 5 tahun yang lalu, 4 tahun lebih yang lalu, di Sengkang itu ada caleg, tapi dia dipau. Enre massambutang naseng, yakko wita kampena masigie masolang manenni sellei, iya, tanggungi karena Allah, ikhlas. Sisenna pura pemilihan tauwe makkurang suarana koro kampongnge naseng lo ululu manenni kampena masigie. Nah, itu, Pak. Jadi, Bapak Ibu dirahmati Allah, Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam telah menegur kita dari awal, yaitu Nabi shadiqul wa'dil amin. Ada-adanna barakka pole ri Puang Allah Ta'ala. Jadi makkeda Nabitta, lalenna siddi kampong, narekko masolangngi makkunrainna, lebbini 50% masolang, natahang Puang Allah Ta'ala bosie. Jadi dalam penduduk satu kampung, 100% makkunrainna, yekko nappai 49% masolang, insya Allah turung mopi pammase. Tapi ko lebbini 50% dari 100%, itulah kata Nabi, tuhfatul hadar. Natahanni Puang Allah Ta'ala bosie. Jadi, paressani aleta, makkukkoe. Jangan sampai kemarau berpanjangan itu terjadi karena dosa-dosa kita. Sebagai orang beriman, wajib percaya itu. Bapak Ibu dirahmati Allah, Pangulutta Umar bin Khattab, terjadi musim kemarau di Madinah. 3 taung berturut-turut degaga bosi, Pak, maka mate-mate tauwe. 3 taung degaga bosi. Datang Pangulutta Umar, "Ya Rasulullah, mammate-mate masyarakatna Madinah. Apa yang harus kami lakukan? Elloko Puang Allah Ta'ala." Makkeda Nabitta, "Namo marellauki ri Puang Allah Ta'ala, narekko de mupadecengiwi makkunrainna pakkampongnge, detto naturung bosinna Puang Allah Ta'ala." Nah, itu, Pak. Jadi, namo tu wekka 100 massempajang istisqa ko Sengkang. Akko de' memetto na madeceng istighfarta, bahaya itu, Pak. Bahaya. Itu konsep dari Nabi. Apa itu melo itangngai makkunrai makkokkoe, Pak? Bahaya. Efek kekeluargaan kita hari ini sangat problem. Data Pengadilan Agama di Sulawesi Selatan itu tidak pernah kurang 100 orang bercerai setiap bulan. Jadi, lalenna tassiulengnge, tallebbi 100 tau massara lalenna siulengnge ko Sulawesi Selatan. Jadi, Sulawesi Selatan ini termasuk pabrik janda nomor 2 di Indonesia. Apa penyebabnya? Rata-rata penyebabnya bukan masalah ekonomi. Bukan masalah mertua, tapi rata-rata penyebabnya, Pak, masalah begini. Apa ini? Masalah HP. Kenapa? Iye makkunraie makkokkoe megangngi napesse'na HP-na daripada napesse'na lakkainna. Betul tidak? Iya. Kita kare buktinna monri ma-HP maneng tu, HP. Maccarama ustaz e, boso matoi ma-HP. Lesu matu bolana ma-HP tu. Mannasu ma-HP toi, melo matinro ma-HP toi, manontong ma-HP to, napasusu anakna ma-HP to, sidappe lakkainna HP-na napesse, motoi HP-na nasappa. Kebakaran ulu padang isseng maneng, sileppo toi ko Camba isseng maneng, bahkan massasa toi ko Malaysia isseng maneng. Itikkengi Syahrul Yasin Limpo isseng maneng. Temmonro nita ko HP. Joli-joli lakkainna de' nissengngi. Magai nasaba HP-na miti napesse, na de' nengka napesse lakkainna. Engka ga koe makkoro? De'ga mangaku. Bu. Bu. Ko sideppeni lakkaitta, lakkaitta tapesse-pesse aja nanti HP-na tapesse. Pesse ulunna lakkaitta, pesse ajena, pesse babuana, pesse tengngana, pesse maneng ya. Betul tidak? Itu yang merusak hari ini, Pak. Itu Nabitta, basyarun la kal basyar. Manusia tapi bukan sembarang manusia. Coba lihat pesan Nabi. Perkara kecil saja. Nabi katakan, kalau kamu ingin memiliki keluarga yang bahagia, idza dakhaltal ghurfa faruddu ilai, yekko tamani kamara'e lakkaimu, accueko tama lalenna kamara'e. Itu beccu memang. Yekko melokko bahagia rumah tanggamu, pemmali tama kamara'e lakkaitta, de'na to maccue tama kamara'e. Hebatna tu Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Apa to kiro, Bu? Iya, idi tama kamara'e lakkaitta, monroki saliweng manontong pelenna Indosiar. Iya to? 2 jam, 3 jam, lettu tette 10 gowanni manontong mui. Sisenna tama kamara'e makkedani lakkainna, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Niga mate, Bapak? Mate La Malupe nappa ko tama. Denre pada timpesse, upesse mani ko nappa tama, ronta. Kenapa? Idi napolemu. Makanya makkedai Nabitta, "Idza dakhaltal ghurfa faruddu ilai," ko tamani kamara'e lakkaimu, aja ko tama kamara'e. Coba. Nabitta tania tau biasa, Pak. Tania tau biasa. Makkedasi Nabitta, ko melokko bahagia rumah tanggamu, idza nazarta sarratka. Yekko natangnga-tangngako lakkaimu, cabberu-beruko. Tegere? Halo? Bu? Ko natangngaki lakkaitta, cabberuki. Iyako idi natangngaki lakkaitta, mattappa sanggara jemmu. Sisenna lawo lakkainna bali bolana naseng, "Tegaki pole, Puang?" Yekko bali bolana lawo liwe cabberu-beruna, yekko lakkainna lawo, weh, majjama pada. Katsirun min ahlin nar. Banyak dari penduduk neraka, kata Nabi, minan nisa, makkunrai. Magai? Makkunraie mega de nasukkuruki lakkainna. Siseng pi upakkoli, iya makkunraie mega de nasukkuruki lakkainna. Betul tidak? Iya. Nabanding-bandingkan lakkainna sibawa lakkainna bali bolana. Kan mega makkoro. Ite gare bali bola, Pak. De'pa nagenna 5 taung purana botting mabbola batu. Iya, ku iya, de'na ko mita manyameng, matti lakkainna makkeda aga masa de'na ko mita ko nyameng, lima ni anakku masa de'na ko manyameng, na wenni-wenni ko hatta manyameng. Tuli massasa di bawah. Bapak Ibu dirahmati Allah. Maka dari itu, Rasulullah diutus, "Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin." Pura de utusukko Muhammad mancaji suro kecuali mancaji pammase ri yamanenna alangnge. Iyatu Nabitta pammase. Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wettunna ipancaji Nabi Adam, Nabi Adam rafi'a ra'sahu ila sama'il aliyah, conga Nabi Adam mita langi'e, engka naita ukina, "La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah." Makkutana Nabi Adam, "Niga tau iyaro ceddena asemmu, Puang? Na iya tau pammulammu pancaji?" Makkeda Puang Allah Ta'ala, "Iyanaro tau pammulanna hakiki paccappurengngi ri laherengnge." Jadi, yakko to makkutana makkeda niga nabi pammulanna pancaji Puang Allah Ta'ala, yakko mabbicara laherekki Nabi Adam pammulanna. Tapi yakko mabbicara hakikiki, Nabi Muhammad pammulang pole ri ancajingenna sininna sewa-sewae. Maga nengka nasaba engka memenni asenna Nabi Muhammad sideppe asenna Puang Allah Ta'ala riolo tenripancajinna Nabi Adam alaihi salam. Wettunna ipancaji Nabi Adam, naita memenni asenna Puang Allah Ta'ala, la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Pengaruh HP mana yang mangiang ini? Bapak Ibu dirahmati Allah. Lanjut. Lanjut. Nabi Adam alaihissalam Ya. Lanjut, Bu, ya. Nabi Adam alaihissalam wettunna ipancaji, Pak, naita asenna Puang Allah Ta'ala. Makkeda Nabi Adam, "Wedding moga wita tappana iyaro Nabi Muhammad sideppe asetta, Puang?" Makkeda Puang Allah Ta'ala, "E Adam, yakko melokko mitai tappana Muhammad, assalawakko ri kanukunna indo jarimmu, nainappa museppung muassapuangngi ko matammu, insya Allah muitai tappana Nabi Muhammad ri kanukunna indo jarimmu." Makkeda Nabi Adam, "E Puang, de wissengngi massalawa." Ipagguru Nabi Adam massalawa. Aga salawa'na? "Marhaban bihabibi Muhammad ibni Abdillah sallallahu alaihi wasallam." Iyanaro salawa pammulang ko linoe, Pak, Puang Allah Ta'ala pagguru langsungngi Nabi Adam alaihi salam. Upakkuling paimeng, "Marhaban bihabibi Muhammad ibni Abdillah sallallahu alaihi wasallam." Naseppung jarinna Nabi Adam. Purai naseppung, naseppuangngi ko matanna. Langsung naita tappana Nabi Muhammad okko kanuku indo jarinna Nabi Adam alaihi salam. Jadi HP 4G pertama di dunia, Pak, jaringannya tidak putus, bebas pulsa, itu kanuku indo jarinna Nabi Adam. Engka memang HP sejak Nabi Adam. Kanuku indo jarinna mi mancaji HP. Nah, itu, Pak. Bapak Ibu, nigi-nigi tau baca salawatna Nabi Adam, tungke-tungke makkadana pabbangi, "Asyhadu anna Muhammadar Rasulullah," naseppungengngi indo jarinna, naseppuang ko matanna, iyatu tauwe dua de nakennai. Pertama, de nakennai lasa mata lettu mate. Malolo mopi umurna makkacamata. Nah, itu. De nakennai lasa mata lettu mate. De namasola matanna lettu mate. Yang kedua, makkeda Nabitta, nigi-nigi baca iya salawa'e, tungke-tungke makkadana pabbangnge, "Asyhadu anna Muhammadar Rasulullah," naseppungengngi indo jarinna, naseppuangngi ri matanna, de namate iyatu tauwe ko de naita onrona ko suruga sebelum mate. Sebelum matena, mita memang onrona ko suruga. Iyanaro naseng to riolota, lettu memang no riolo tejokkamu, mutu qabla an tamutu, mate memang no riolo temmatemu. Anre gurutta Kiai Haji Muhammad Fasih, pendiri Pondok Pesantren DDI, ya, DDI Takkalasi, Barru. Pura massempajang loro, Pak, madeppu Tudang mopi asenna sujadangnge, naobbi maddeppe anak gurunna, napadangngi makkeda, "Nak, jokka muki atalekko." Seha gurutta, makkedai anak gurunna, "Puang, niga mate? Maka nangka meloki kia kuburu, kia atalekko?" Makkedai anre gurutta Kiai Haji Muhammad Pase, "Aja na muakkutana, Nak, jokkano." Lokka anak gurunna makkia kalebbo, puraini nakia tepuni ko bulu aga senna e, iyaro lubang untuk masukkan mayat. Lokka mangolo memang anak gurunna, "Puang, purani ikia kalebbo." Makkedai anre gurutta, "Nak, naobbi nak buahku, asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah." Lewu ko sujadana gurutta, pura kia kalebbona nappa mate. Iyanaro yaseng lettu memang ri olo temmatena. Apa rahasianya? Makkedai anre gurutta, nigi-nigi tau de nallupaingi salawatna Nabi Adam, tungke-tungke banna tauwe makkeda, "Asyhadu anna Muhammadar Rasulullah," naseppungengngi indo jarinna, naseppuangngi ri matanna, pura de namate iyatu tauwe ko depa naita onronna ri lalenna suruga. Engka memang to malaika buka hijab, nabukkai pattutu'na matanna min nuril anwar, pole ri tajanna tajangnge, naita onronna ri lalenna suruga, riolo riobbina pole ri Puang Allah Ta'ala, riolo teppolena malakal maut male nyawana. Nah, itu, Pak. Manusia pilihan. Nah, yang kedua, Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam tanda bukan manusia biasa. Iyatu Nabitta sininna watakkalena engka maneng barakka'na, engka maneng pammase nataro Puang Allah Ta'ala. Boleh bisa dicontoh, Pak? Iyaro benena Nabitta, Aisyah asenna. Niga asenna, Bu? Aisyah. Ya. Iyaro benena Nabitta, Aisyah asenna, Bu. Wettunna Aisyah takenna peddi babua, peddi eppo. Aga asenna ko mai? Ya. Peddi babua. Mapeddi wettanna. Ya, orang Sidrap itu mapeddi wettang. Ya, peddi babua, sakit perut. Iyaro Aisyah, Pak, nakenna peddi babua. Matinroi Nabitta, mamomma tinrona. Iyatu ko matinro Nabitta, Pak, massu puse'na, turu puse'na. Ye. Dena pada ummana Nabitta ko matinroi turu bebbe kelona. Ah, iyatu Nabitta ko matinroi puse'na mi turu. Ah, dalam ilmu kesehatan, yako engka tau matinro, Pak, massu puse'na, ah, itu tanda sehat. Yako engka tau matinro, nanti macekke pappeneddinna, ah, itu tanrana mega inrenna. Nah, mekke memang mi nataro inreng. Aja, yako engka tau tuli massu puse'na ko matinroi, ah, itu tanda sehat. Ya, proses jantung berproses itu bagus, membakar lemak dalam keadaan tertidur. Maka orang kesehatan mengatakan kalau ada orang tidur keluar keringat itu tanda bagus, Pak. Ya, Nabitta yakko matinroi, mamemmengi tinrona, massu to puse'na. Ya, pangulutta Aisyah nakenna peddi babua, nakenna peddi eppo, naiti Nabitta massu puse'na, de namelo ganggu-ganggu lakkainna. Magai mamemma tinrona lakkainna. De napada makkunrai makkokkoe. Tania na lakkainna naganggu, namo lakkainna bali bolana naganggu to. Nah, itu, Pak. Ye Aisyah matinroni Nabitta, de namelo teddui. Padahal dak mapeddi ladde babuana, peddi eppona. Nah, itu. Pangulutta Aisyah naita Nabitta mamemma tinrona, magatti pangulutta Aisyah mala pallulu. Mala pallulu, mala tissu, Pak, tissu. Ya, degaga tissu riolo, pallulu. Wettunna mala pallulu pangulutta Aisyah, nalului puse'na Nabitta, pelang-pelang lulu. Nah. Makkoro? Purai nalulu puse'na Nabitta, iyaro pallulue naremme ko wae rinungnge. Ya, mappake carana, Bu, praktekkangngi. Malai Aisyah wae rinung. Ya toh? Nappa nalullu puse'na Nabitta. Nappa naremme ko wae rinungnge, nappa nainungngi pangulutta Aisyah. Terus semoga dia sering minum. Tahu praktek to sering minum, mappake carana. Alhamdulillah. Iyanaro yaseng minum. Ya. Bapak Ibu dirahmati Allah. Jadi, Aisyah mengambil air minum, kemudian mengambil lap, mengambil tisu, kemudian Coba-coba ni. Iya ko nakennaki peddi babuang, alaki pallullu, talullu puse'na lakkai tappa tuju memang yawana kalepa'na. Ya. Nappa pemme ko werinungi, nappa minungi, ko de nengka nakennaki joli-joli, nappanna ta joli-joli. Magai puse'na Nabitta pabbura, puse'na lakkaitta de ko sebbunna. Betul tidak? Jadi Nabi itu, Pak, basyarun la kal basyar, manusia tapi bukan manusia biasa. Manusia bukan sembarang manusia. Maka itulah sebabnya kita diperintahkan untuk banyak bersalawat kepada Nabi. Siapa yang bersalawat kepada Nabi, Allah bersalawat kepadanya. Siapa bersalawat satu kali, Allah salawat kepadanya 10 kali. Siapa salawat 10 kali, Allah salawat kepadanya 100 kali. Siapa salawat 100 kali, Allah salawat 1000 kali kepadanya. Apa salawatnya Allah kepada kita? Pammase, barakka, pappenyameng, keluarga bahagia, nikmat, bebas dari utang, bebas dari penyakit. Semua bisa sembuh karena salawat kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maka saya mengajak Bapak Ibu semua salawat. Salatullah, salamullah, ala Toha. Dodo paham. Kalau lo, aja na tu manoko ki, kalau ladde salata disuruh massalawat. Wih, pappada to telere. Ulang, Bu, salatullah. Oh, Pak, majjallo minasa bapak-bapak juga. Oke, Pak, masa mati, Pak. Salatullah ala Toha Rasulillah. Salatullah, salamullah, ala Yasin Habibillah. Semuanya, salatullah ala Taha. Salatullah ala Yasin Habibillah. Bapak Ibu dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi Nabi diciptakan basyarun la kal basyar, manusia tapi bukan manusia biasa. Ini yang pertama. Yang kedua, tujuanna Nabitta ipancaji sebagai suro. Magi na idi rupa tauwe Muhammad napancaji suro untuk ilembang. Nasaba tidak mungkin idi tauwe malaika nasuroki Puang Allah Ta'ala contoh. Halo? Halo? Degaga parentana Puang Allah Ta'ala makkada contoi malaikae, degaga. Kenapa? Manusia disuruh contoh manusia. Itulah sebabnya Nabi Muhammad adalah manusia. Yakko asu isuro pada-pada bembe'e, de' namungkin. Sapi isuro mancaji nyarang, de' namungkin. Makkotoro tau isuro mancaji manu, tidak mungkin. Maka manusia disuruh contoh manusia, agar apa? Mudah kita melaksanakan apa yang diperintahkan oleh Allah. Itulah sebabnya diutus Nabi Muhammad untuk kita contoh. Bu, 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 apanya Nabi mau dicontoh? Akhlaknya. Apa akhlaknya Nabi? Di dalam bahasanya dikatakan, "Wa kana sallallahu alaihi wasallam syadidal haya'i wat tawadu." Majeppunna Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam syadidal haya, matanre siri, wat tawadu, mappakariawa ale. Iyatu Nabitta matanre siri, Pak. Iyatosi umma'na Nabitta mappakasiri-siri. Lo. Bu. Bu. Lihat mi perempuan sekarang, ko jokka bottingnge, kadang maggele-gele mulu ka, iya ko engka mopi ka mannasehat perkawinan. Apa biasa ro ko bottingnge wita, Pak, ibu-ibu, aji, nenek-nenek, makkapuruni tellu meni isinna yolo. Menre mopa majjoge ku bottingnge. Betul tidak? Majjoge, majjoge, metto-ettoni uttuna nati majjoge mopa. Lesu bolana maddukekeni naseng, "Wih, mapeddi alekkeku, wih, mapeddi uttuku." Iya ko loki bottingnge, degaga nakkabeddirang, mage naboso majjoge. Engka ga nene-nene mappakkarokoe? Deto gaga? Salah satu akhlaknya wattawadu, mappakariawa ale. De' nasombong. Apa mera tonga-toje to makkokkoe ko nakennai dui. Weh, namolo e kiri cakkona de' to. Apalagi sekarang kita ketahui, Pak, sekarang sedang musim caleg. Weh, nonno maneng caleg, de' nakenna laleng jama maneng. Tabbuka pintunna ale nomorokku. Iya ko engka masalah, talipongi ka. Iya ko menrei matu pae, natutu kacana otona iya nalame, nallupai maneng aga pura napau. Iya to? Bu, Pak, mauki masuk surga, Pak? Bu, melo kita masuk surga? Nabi sallallahu alaihi wasallam mengatakan perempuan itu mau masuk surga gampang. Halo? Wanita itu gampang masuk surga. Bu, gampang masuk surga. Nabi mengatakan ada tiga amalan yang dilakukan oleh perempuan pasti masuk surga. Tellumi kewajibanna makkunraie, iya burane mega kewajibanna. Aga kewajibanna makkunraie? Pertama, sempajang lima wettu. Namo degaga sempajang sunnah itu makkunraie, ampatti massempajang lima wettu moi. Massempajang lima wettu maneng moki, Bu? Itu makkunraie, Pak, ko purani mabbedda nappa lo botting. Isuro massempajang, dena nalo massempajang itu magai, dena melo luntur beddana. Itani matu ko lesu pura mammaulu, manu massempajang. Itu perempuan begitu, Pak. Iya ko jokka botting isuro massempajang, asa haika. Kasi botting haisi, kasi botting haisi, kuliah hai mana? Toh? Lo kita masuk surga, Bu, gampang. Padecengi sempajang lima wettutta, namo degaga sempajang sunnahna, ko massempajang lima wettuki, suruga tawa. Yang kedua, puasa Ramadan, namo degaga puasa sunnahna, ko mappuasa Ramadan, kita maki suruga. Yang ketiga, taturusi lakkaitta, namo dena mega amala sunnahta, yakko taat kepada suami, masuk dalam surga. Tadkhulul jannata bissalam. Masuk surga pintu mana saja masuk. Itu perempuan. Jadi kewajibanna makkunrai tellu bawang. Pertama, padecengi sempajang lima wettu. Yang kedua, puasa Ramadan. Tiga, turuti suami, masuk surga. Kalau laki-laki, banyak kewajiban. Suami, apa namanya, rajin sholat, matinulu massempajang, matinulu mappuasa, mega amala'na, benena de nassempajang, namo lakkainna tama to ranaka. Alaro. Suamita, mega amala'na, matinulu massempajang, benena malessi ladde maccicil, malessi pinreng, mate benena, mate lakkainna, ipalessa to matu lakkainna. Itu. Jadi namo mane kana amala'na burane, iya ko makkunrainna masalah, ranaka tawana. Mega kewajibanna. Cari uang, kewajiban suami. Massessa, kewajiban suami. Mabbissa penne, kewajiban suami. Aro, mabbissa penne, massessa, mata-mata senna, massappa doi, ya, massarri, kewajibanna mana burane, no? Tania kewajibanna makkunrai. Paham, Ibu? Makanya Ibu nasa cocok cara mana Ustaz ini. Itu kewajiban laki-laki, Pak. Kewajibanna makkunrai tellu bawang. Massempajang lima wettu, mappuasa Ramadan, taat suami, masuk surga. Iya to burane mega ladde kewajibanna. Paham, Ibu? Nah, jadi mappammula baja ini massessa penne, Pak. Ini massessa. Kewajibanna burane. Paham, Ibu? Kewajiban perempuan cuma tiga. Tadkhulul jannata bissalam, masuk surga. Pintu mana saja mau, masuk surga. Bu, Bu, apa lagi kewajibanna makkunrai? Apa, Bu? Yang pertama, salat lima Yang keempat, di dalam surah Al-Anbiya ayat 25, "Wa ma arsalna min qablika min rasulin illa nuhi ilaihi annahu la ilaha illa ana fa'budun." Pura de utusukko Muhammad mancaji suro, pada toha utusukna suro-suro maddioloe, kecuali mappalettu lao ri sininna umma'e, "La ilaha illa ana fa'budun." Makkeda de'tu gaga wedding disompa, de'gaga mappatuo, de'gaga mappamate, de'gaga mabbere dalle, de'gaga mappalasa, de'gaga mappabaja lasa, illallah, ri lainnae Puang Allah Ta'ala. Inilah ajaran Nabi 13 taung monro tana Makkah nappa lette lo Madinah, satu ajaran, la ilaha, de'gaga mappatuo, de'gaga mabbere dalle, de'gaga mabbere lasa, de'gaga mappabaja lasa, ri lainnae Puang Allah. Jadi jangan sampai masola ya, Pak. Iya namalasa anakna. Purani maddottoro de'pa napaja, purani manre pabbura de'pa napaja, naseng ai ko wita-ita anakmu ye, engka kapuena noi saloe manci wajai. Tapi orang di sini, Pak, tidak ada. Ya, orang luar mabela bangsana, Pak. Ya. Engka maddutangi anakna de najadi, engka si maddutangi de si najadi, engka si maddutangi de si najadi. Naseng ai ko wita anakmu tattutu parakkusenna. Iya pa naseng natabbukka narekko mupasialai sibawa anakna kussanro. Wah, macam-macam. Ini kan kerusakan akidah. Masolang diteppu'i, masolang akidae, Pak. Dan yang lebih parah lagi, baru-baru kita ini, de nakkeda kota, de nakkeda kampong, de nakkeda to mate, naseng aga mpunoi, naseng corona. Iya na mate corona, iya na mate corona. Mattampu mi na mate corona si. Nasipi mi bawang ajena, aga senna, nasipi mi bawang ajena daros, mate, naseng corona. Sileppo matu motoro'e, naseng corona, corona mana? Padahal mega tau mate, Pak, tania corona mpunoi. Masker mi mpunoi. Apa de nengka nasikak gigi nanti mammasker. Maka pola de timunna gangkanna majang seddi koi, magi de majang seddi, nakenna ka corona. Tania corona, de nengka masikak gigi muti mammasker. Nah, itu, Pak. Jadi, ero corona e, pada-pada ko naselle malakal maut. Nah, ini kan akidah yang rusak. Padahal kematian itu, Pak, syaratnya cuma satu. Apa syaratnya? Bernyawa. Betul tidak? Manyawa moki. Manyawa moki, Pak. Manyawa moki. Pasti mati ki. Pak, syaratna amatengnge tania lasa. Syaratna amatengnge tania inreng. Syaratna amatengnge tania masalah. Tapi syaratna amatengnge siddi bawang. Kullu nafsin dzaiqatul maut. Sininna manyawae pasti mate. Syaratna amatengnge naseng Puang Allah Ta'ala siddimi, asal manyawa mokko pasti mate. Makanya ibu-ibu semua pasti mati, bapak-bapak pasti mati, ustaz juga pasti. Dena mi gaga missengi, idi ga yolo, iya ga yolo. Tapi akko engka kasina pada idi ga yolo. Monri ustaz e. Ya, itu, Pak. Tapi kematian itu, Pak, tidak ada yang tahu. Idza jaa ajaluhum la yastakhiruna sa'atan wa la yastaqdimun. Eko nadapi ajalenna tau, de nawedding ditambai, de nawedding dikurangi. Pasti mati. Bapak Ibu dirahmati Allah. Kematian ini terbagi dua. Ada su'ul khatimah, ada husnul khatimah. Engka tau mate naccappuri deceng, engka tau mate naccappuri ja. Nigi-nigi tau mate naccappuri deceng, namo ja maneng pura napegau ko naccappuri deceng lisu suruga. Nigi-nigi tau mate naccappuri ja, namo deceng maneng napegau, amala maneng napegau, wekka 15 menre umrah, wekka 3 menre haji, mate naccappuri ja, tamai lalenna neraka. Makanya orang sombong, nasaba degaga missengngi naccappuriki deceng, naccappuriki ja. Tau mega dosana, jangan putus asa, nasaba wedding jaji mega dosata, naccappuriki deceng, tamaki suruga. Bapak Ibu dirahmati Allah. Ini penting. Apa engka paccarama, pura engkalinga ero naseng, nigi-nigi tau mate lalenna masigi'e, pasti tama suruga. Makkadaka belum tentu. Apa engka biasa ko Juppang, nappa tama masigi'e, nakarempe masigi'e, aro asena nakarempe, nappa nabukka kabe'na, nakontak listrik. Mate ko lalenna masigi'e. De natama suruga bangsana ro, mate tama memmenna ko masigi'e. Makkotoro ibu-ibu, ko tamaki masigi'e maggosip nappa mateki, de mutama suruga, nama ko masigi'e mate. Bapak Ibu dirahmati Allah, nacappuriki deceng, tamaki suruga. Nacappuriki ja, tamaki suruga. Jadi, mammulani wita, megani siselle uttu natettong. Pura si kiri, kanan, kanan, kiri, megani. Ya. Ibu-ibu juga, megani, mega macawa. Campengini. Denre ko pammulana ti macawa mas. Iya, mako ko makan. Itu makkunrai, Pak. Dena manyameng, Pak, peneddinna macawa mua, cuma iwena mi maju lari olo, isinna tattengnge lari awa. Nah, itu. Bettuanna cauni tudang. Ya. Jadi, Bapak Ibu, terakhir saya sampaikan. Ya, ko meloki nacappuri deceng, satu rahasia dari Nabi, iktsiru bis shalah. Pamegai massalawa ri Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Iyaro rahasiana. Iya ko lettuki matu bolata makkutana lakkaita, makkeda aga ceramah ustaz e, akkeda bawanni assalawa ko lao ri Nabitta. Makkeda agapi assalawa bawanno. Karena kenapa orang yang banyak salawat itu nanti Nabi jadi syafaat. Iya ko mateki, Pak, mateki, tamaki calorina kuburu'e, engka Mungkar makkutana, "Man rabbuka? Man nabiyyuka?" De taissengngi dijawabbi, ammekko bawanni. Nanti Nabi Muhammad datang mengatakan, "Aja muganggu iya tulisanna kuburu'e, magai iya mancaji jaminan, maega salawatna lao ri iya." Itu namanya syafaat. Aga? Aga naseng malaika'e? Num kanaumil arus. Padang iya tulisanna kuburu'e, suroi matinro pada tinrona botting baru. Nyameng. Orang yang banyak salah. Pappada matotu, kalau kita pulang Pak Bupati, tappa engka polisi pamong raja makkatenningi alekketa, lo ko mangga koe, tappa massu Pak Bupati makkeda aja muganggu iya tu, iya jaminan. Selamat. Tamaki calorina kuburu'e, nagangguni malaika'e, engka manenni pakkutanae, datang Nabi menjadi syafaat, syafaatul uzma, datang pertolongan syafaat dari Nabi, syafaat yang agung, langsung Nabi menjadi jaminan, katakan kepada penghuni kubur, "Num kanaumil arus," padang iya tulisanna kuburu'e, suroi matinro-tinro manyameng, pada tinrona botting barue. Kenapa? Karena dia banyak bersalawat kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mungkin ini yang saya sampaikan, mudah-mudahan ada manfaat untuk kita semua. Mohon maaf atas segala kekurangan. Kalau ada kata-kata saya yang menyinggung, kurang menyenangkan, mello addampeng maraja, nasaba saya hanya manusia biasa. Al-insanu makhluk khatta'un nisyan. Na iya rupa tauwe onronna atassalangnge nennia atakkalupangnge. Lebih kurangnya mohon dimaafkan. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Billahi taufiq was sa'adah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kita sama-sama berdoa, Bapak Ibu. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. اللهم اغفر لنا ولوالدينا وارحمهما كما ربيانا صغارا. اللهم نور قلوبنا بالتوفيق والهداية، ووسع على رزقنا وحول أمورنا وصحح أجسادنا واغفر أموالنا وأولادنا وقدم للناس أجمعين. اللهم استر لنا العورات وآمن الروعات. اللهم أكرمنا بكرامة محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم أكرمنا بكرامة محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم أكرمنا بكرامة محمد صلى الله عليه وسلم. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. صلى الله على خير خلق سيدنا محمد والحمد لله رب العالمين. Lebih kurangnya mohon dimaafkan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.